Anaananngortussat illoqarfimmut allamut erniartortarnerini ataatanngortussat SIK-p isumaginninnermut aningaasaateqarfiata akiliussinnaanngorai sammissavarput. Imaani angallatit upernarmanaasiit aqqartitilerput. Tassunga atatillugu motorii mekanikerinit misissorneqakkajuttarput. Nunaqarfimmi motorilerisartumik oqaloqateqassaagut. Tuluk qaannamik nunatsinni sinersortoq Kujataaniit avannaanukartilluni ippassaq Nuummiittoq alakkarparput. Illeq unnuk manna marlunngornermi maajip ulluisa 16-ianni aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Anaanaasut illoqarfimmut allamut erniartortariaqartarnerini ataataasut angalaqataasalernissaannut SIK-p isumaginninnermut aningaasaateqarfiata akiliussinnaanngorpai. Maani Nuummi sineriammit erniartortut akunnittarfeqarput. Erniartorsimasullu ilaat maaniiqatigaara Arnartaq Jensen. Tassa Upernavimminngaanneerujussuaq erniartortoq maani Nuummut. Peqatigaarputtaaq taamatut ataataasut akiliunneqartalernissaannut isumassarsisoq piviusunngortitsisorlu SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen. Tamassa ilissi. Qujanaq. Arnartaq, Upernavimmiit aqqussua takeqisoq. Kisivit maannarpit? Aap. Ja. Meerartaassappit ataataata? Ataataa paasivara maanngarusoqataasimagaluartoq. Aap. Kisianni uniinnarsimasoq sooruna? Sulilluni oorisujussuani annaaginnartussaagamigit aqqutaa ajunngikkaluarluni kisianni suliffimminni aporfeqarluni ilaanngitsoorpoq. Aap, ja. Taamatut aamma aningaasanik annaasaqartarneq kingusinnerusukkut tikilaarumaarparput. Kisianni qanoq ippa taamatut kisivit maanngartuullutit? Aamma ullorpaalussuanngorput april naaneranili maaniilersimavutit. Ja. Qanoq ippa? Misigissutsit amerlasarput. Kisianni ajunngilaq. Aa, ja. Misigisassaavoq. Ajunngilasi meerarlu. Aa, ja. Suussava? Eqqaarusunngikkallarpoq. Aa, pissanganassaqigami. Jess G. Berthelsen, Arnartap peeraata tassa angalaqataasinnaanini unitsissimavaa. SIK-p isumaginninnermut aningaasaateqarfiata akiliussinnaagaluarpaa? Aat. Ja. Kisianni taanna pitinnagu una iserfigeqaalaarusuppara ila taamatut erniartortut sinerissami. Namminneq pisuussutiginngilaat. Tassa taamatut aalajangertoqarsimavoq illoqarfinnut massakkut sisamaannarnik ernisoqarsinnaasoq. Taamaattumik pissusissamisoorsimassagaluarpoq Namminersorlutik Oqartussat akiliippata namminnermi qinigarinngilaat. Kisianni akiliussinnaasimagaluarpaa, kisianni akiliutissaguniuk taava soorlu suliffeqarfia taanna Socialfonditsinnut akilersuisariaqarpoq. Tassa isumaqatigiissuteqarpugut qujanartumik massakkut suliffeqarfinnut amerlanerpaarpaanut Socialfondimut tunngatillugu. Taava Socialfondimut taanna akilersuisimaguni taava qinnuteqarsinnaavoq maannakkullu tassa aalajangerallarpugut angalanerinnarmut taamaallaat aningaasaliissalluta pissutigalugu kisitsisinik ersarivissunik pissarsisinnaasimanngilagut, nalunngilarput ukiumut qassit ernisarnersut, kisianni isumaqatigiissutitsinni atuisut qassit ernisarnersut taakkua massakkut ersarissumik kisitsisaatiginngilagut. Taamaattumik aalajangerallarpugut tassa angalanermut aallaqqaammut aningaasaliissaagut taavalu takoriarlugu kisitsisinik peqalerutta. Taava aamma siunnersuutigissamaarpara tassa ilanngunneqassasoq najugaqarneq. Taavalu aamma soorlu aningaasarsianik annaasaqarsimaguni aamma taassuminnga matussiisinnaaneq. Tassa tamakkua uterfigilaarumaarpagut. Uterfigissavassi, tassa erniinnaq isiginnaagaqalaassagatta. Tassa sineriammi dronning Ingridip napparsimavissuanut erniartortunut napparsimaviup takusassiaa una isiginnaalaassagatsigu. Ja, teknikkikkut ajutuulaaratta aaqqinniarnerani utaqqiisaa Jessi. Taamatut oqarputit Namminersorlutik Oqartussat akiliuttariaqaraluaraat ataataasut angalanerat, maaniinnerat, nerisaqarnerat ineqarnerallu immaqa. Kisianni ilissi sooruna maannamut taamatut isummersimavisi akiliussiniarlusi? Ja. Kialluunniit ataatanngortup. Taanna nalunngilara ataatanngorluni nunarsuarmi pilluarnarnerpaajuvoq. Peqataalluni, ilaalluni. Takorloorsinnaavara aamma ila sinerissaminngaanniit assersuutigalugu Upernavimminngaanniit erniartorluni imaluunniit Tasiilaminngaanniit Qaanaaminngaanniillu ilaquttat qimallugit qanoq nuanniitsigissasoq. Ila misigissutsikkut uanga taanna takorloorsinnaavara misigissutsikkut annertuumik qularnanngilaq taamatut erniartortut misigisassapput aamma nuannersinnaanngilaq. Ila kinaluunniit kikkulluunniit meerartaarniarput taanna misigisinnaasariaqarpaat peqataallutik ilaallutik nunarsuarmi pilluarnarnerpaajummat nuannernerpaajullunilu. Tassa ukiut arlallit eqqartortarsimavarput taanna periarfissaasariaqartoq. Inatsisartuni qasseriarlugu qaqinneqarpa. Kisianni ulloq manna tikillugu susoqanngilaq, qanoq iliuuseqartoqanngilaq, uffa isumaga naapertorlugu Namminersorlutik Oqartussat taanna isumagiussaagaluaraat. Namminermi toqqanngilaa maani erniartortariaqarluni. Qullersaqarfimminngaanniit taanna aalajangerneqarpoq. Taamaattumik tassa aalajangersimavugut periarfissiisariaqarpugut tassuuna. Misigisariaqarpaat aamma pissusissamisuunngilaq meerartaartussaq ilaquttanik tamaasa qimallugit allamut erniartussalluni ilagisinnaanagillu. Arnartaq, illit aappat qanoq qilanaaraluaqaa? Meerartaasannguamik takunissaminut. Aja. Assut. Aja. Tassa siulleq ilaa. Siulleq. Aap. Pissangavit? Ja. Imaattoq, akunnittarfimmiipputit, aatsaannguaq isiginnaagassaraluarput. Saanap tassa naartusunut akunnittarfiani takusassiatut suliaasimavoq, soorlu init takutissorneqarput, tiiliorsinnaavusi, piumagussi igasinnaavusi. Kisianni aamma kantinaliarsinnaanersi oqaatigineqarpoq. Kisianni nammineq hotelip taassuma akunnittarfiup kantinallu akornanni pisoqattaarnissarsi isumagissavarsi. Tassa tamakkua takutinneqarput. Qanoq igaavit massakkut taamatut akunnittarfimmiinnerit? Nammineq isumagineruara nerisaqarnera massakkumut. Eqqissisimaarnerugama. Aa. Qalliartornerani meerartaarnissaa. Aa. Kisianni nerisaqarnerit aamma Saanap isumagivaa? Aa. Aa. Piumagaangatta takanunnarluta nammineq. Aja. Aa. Nerisinnaasarpugut. Aja. Imaat, allanik peqassaaq aamma erniartorsimasunik. Qanoq ippa inuit nalusat? Immaqa kisianni kammagilikkat naapillugit. Naartoqatigiillusi. Aa. Nalunngisartaartorpunga. Kisianni tassami qanoq. Siulliit ilaanniikkamik qanoq. Massakkut nutaat aamma tikillattaalertut ittoornaveersaartarput. Aappi. Soorunami paarlakaajaatissagami april naalersorlu illit maaniikkavit immaqa tassa pisoqqanut ilanngussimassuutit. Ja. Qujanaq aamma kisianni ajunngitsusi. Aapparpit tassa angalaqataasinnaannginnera paasinarpoq, tiimit annaasassat, oorit, isertitassat, pingaartorujussuussapput aamma meerartaalerakku. Aallaleravit illit kissaatigisimavat Nuummut. Erniartornissat, Upernavimminngaanniit Ilulissat qaninnerugaluartoq. Soormitaava Nuummukarniarsimava? Tusaamasarakku soorlu qaffasittuulaaraanni imaluunniit nikingasuulaaraanni Nuummut aallaruttaraat. Taava isumannaannerussammat maanngarusunnikuugama uanga. Aa, ja. Maani ilaqutaqarpit, erninerpit nalaani soorlu ikorfartuutaasinnaasunik? Ja. Sianertussamik utaqqipput. Piareersimasaqarpoq. Aa, ja. Kisianni ulluinnarni qaniginerpaasat ilaginngilatit, qanoq ippa? Maqaasinartarput. Ingasakkami 25-ani killeqarluni. Suli ulloq ingerlagaluartoq. Aappi. Tassa maani 25-ani ernisussaassuutit. Pissanganaq. Ja. Oqalukkaluarpugut unnuk ernissaguit tamarsuatta ernisussiussalluta. Aa, dejligt, nuannerunaq. Jesse, soorlu Arnartap oqaatigivaa tassa aappani, aappaata sulinissaq qinersimagaa tiimit annaasassat eqqarsaatigalugu immaqa ingasalaassammat. Aamma sivisugami april naammalli maaniissimagami. Ilaqutaasut allat ataataanngikkaluartut arlaat angalaqataassagaluarpat akiliussinnaavisiuk Socialfondiminngaanniit? Taanna suli eqqartunngilarput. Soorlu assersuutigalugu imaassinnaavoq ikorfartortissaminik imaattorniartoq. Kisianni ila maani nunami 2023-mi pissusissamisoortussaanngikkaluarpoq. Assersuutigiinnarlugu aningaasarsiami annaasaqaqinagami nunarsuarmi nuannernerpaaq misigisassaq allaat alartariaqarlugu ila ilaqutariit ilivitsuunatik taava meerartaassapput. Taannalu pissusissamisuunngilaq. Kisianni aamma takorloorsinnaassavat ilaasortagut qassit akissaqarpat Upernavimminngaanniit maanngassalutik billetsit taama akisutigisut. Ja. Qaanaaminngaanniit, Tasiilaminngaanniit, imaluunniit aamma assersuutigiinnarlugu Maniitsuminngaanniit soorlu allamukassagunik ila akisuuvoq angalaniarneq maani. Ja. Angalanerinnarmulluunniit ilaasortarpassuit akissaqanngillat taamatut soorlu aapparisaq erniartortillugu peqataassallutik. Taamaattumik taanna tassa siullermik qinerparput, periarfissaqarsinnaaniassammata. Taava kingusinnerusukkut tassa isummerfigissavarput aningaasarsianut annaasaqarneq taanna najugaqarnissaa. Tassa kisitsiinik ersarinnerusunik peqaleriarutta taava takusinnaanngussagutsigu taakkua aningaasat naammannersut aamma takununnga tassunga atussallugit. Angorusoqarput, soorlu oqartunga 2023-mi nunatsinni taamaattoqartussaanngikkaluarpoq. Immaqa uagut piumasaqanngippallaarpugut inuiaat imaani inuiaqatigiiusugut. Piumasaqarnerusariaqalerpugut tamakkua pissusissamisoortussaagaluarpoq ilaqutariillutik ullumikkut misigissallugu. Soorlu oqartunga namminneq qininngilaat allamukartariaqarlutik erniartorlutik. Taamatullu ilaquttatik allaat ilaatigut meeqqatik nukangasut allat qimattariaqarlugit. Takorloorsinnaavara isumakulullutillu taava ilarpassui allami erniartussapput. Taannalu pissusissamisoorsinnaanngilaq. Una erseqqissaatigilaarlara aamma soorlu meeraqarsimagunik 18-inik inorlugit. Taava aamma taakkua ilanngullugit ilagisinnaavaat. Akiliunneqassapput angalanerannut. Aa. Ja. Okay. Tassami meeqqatik nukangasut qimaannarsinnaanngilaat. Ja. Taava soorlu assersuutigalugu ataata aningaasaliiffigissagutsigu. Taava aamma meeqqatik nukangasut aamma qinnuteqassussinnaavaat. Taamaalillutillu aamma ilagisinnaallugit. Ja. Socialfondi taanna uterfigeqqilaarumaarparput. Arnartaq, isumassorneqarnissarput pisariaqartinneqartartoq naartunermi. Soorlu isumagineqalaarneq, eqitaarneqalaarneq, igganneqarneq, imaluunniit allatut ila paarineqarneq, pingaartuummat taamatut naartulluni. Ilaquttanninngaanniit ungasissumi taamatut. Ilami, qaammatingajassuaq, inuussuutit, qanoq ippa? Atorsaavoq. Ajorinngiinnarpara misigisassarigakku. Aa. Tassa oqaatigisinnaavarput isumannaatsumik ernissagaanni peqqinnissaqarfiup piumasaraa nakorsaqassasoq, nakorsarlu taanna pisariaqalissagaluarpat pilaasinnaassasoq. Sinitsitsisinnaasumik peqqissaasoqassasoq, bioanalytikereqassasoq, soorlu aaviisinnaasumik aalersuutissanillu piareersimatsitsisinnaasumik. Kiisalu aamma juumooqassasoq, ernisussiortoqassasoq. Arnartaq Jessilu uterfigeqqissavassi, ernisussiortormi aamma oqaloqatigisimavarput. Nuummi ernisussiortutut namminersortup Tupaarnarpiarneq Andersenip SIK-p aalajangernera, tassa arnat illoqarfigisartik qimallugu erniartortartut ilagisaarsinnaasutaalernerat pissusissamisoorsoraa. Soorunami aamma aappartik ilagerusuttarpaat. Misigissutsit sakkortusarnermik piffissaq aamma kingulleq naartunermi. Taamaattumik taamannak immikkoortitaaneq ilaquttallu pikkunartorujussuusarpoq. Taamaammat isumaqarpunga pissusissamisoqqeqqeqqissaartoq. Ukioq 2009-mi januaarip qaammat ernisussiortutut naammassinikuuvoq. Sinerissamiillu Nuummut erniartortartut amerlasuut sullittarnikuuai. Tassanilu oqaloqatigilluartarnikooqaakkami isigissutit assigiinngitsorpassuit pillugit. Qanoq pikkunarsinnaatigisarnersoq ilaquttat, ingammik meeqqatik, nukangalaartut qimakkaangamikkit assut maqaasisaramikit. Meeqqallu taakku assut anaanartik soorunalimi maqaasisarlugu. Erniartornermi arnamut sakkortusinnaasarpoq. Minnerunngitsumik aamma misigissutsitigut Tupaarnap siornatigut sullittakkani inigisaanut ornillugit oqallitsittarsimavai misigissutsileritillugillu. Sorpassuit qaqilerterlugit pisarnikuuagut assut nuannersumik. Pisariaqartittarmatigit assut maluginikuugakku. Pikkunartorsiortarput, oqarnittuullu, misigissutsit sakkortusarnermik naartunermi. Naartunerup ingerlanerani sakkortorusuup kommuni peqqutaallutik soorunami aamma. Kisianni aamma ila ilaqutterinngoriartuaalernermi, amerlatsittussanngornermi, eqqarsaatit, takorluukkat, qanoq ilaqutariittut, ataatsimoorneq, tamakkua pingaarutilerujussuugamik. Tupinnanngitsumillu ilaqutaasut una inunngortussannguaq tikilluaqqulluarusullugu ilaarusuttaraluarput. Pilluaataavoq meerartaarnissaq, kisianni pilluaat taanna arlaatigut soorlu killeqalersitsisutut ittarami ilaquttat ilaginagit, ilaquttat pilluaqatiginagit ila tassani erninermi, aapparisa ilagisinnaanagu, inuunermi ila, misigisat taanna annertoorujussuugami meerartaarneq. Taava tassani avitseqatigiissinnaannginneq misigissutsimut tassumunnga nuunuaqqamut takkuttumut ilaqutariinnguarmut, inuunermi pisussamut. Pilluaat taanna arlaatigut tupinnanngitsumik killeqartutut misiginartarpoq sakkortullunilu. Ullumikkut ullutsinni soorlu FaceTime-ikkut aamma videoopkaldikkut peqataasinnaasaraluarput. Kisianni allaanerujorujussuugami peqataalluni, ernisumi ilaalluni. Taavalu aamma ernisumut. Soorunami aamma ilaqutaqartarpoq maani. Kisianni taakku qaniginerpaarpaassatik ilagerusuttaramik soorunalimi. Taamaattumik pikkunartartorujussuuvoq tupinnanngitsumik arnarpassuarnut maanga erniartortartut, ilaquttat ilaginagit. Nunatsinni sinerissamiit Nuummut erniartortussat amerlasaqaat, Taakkunanilu ilaatigut soorlu Tupaarnap assersuutigivai uku ernereernerup kingorna aammik kataagavallaarsimaguni meeraq angivallaarsimappat taakkualu assigiinngitsunik malittarisassaqaqqissaartarput kikkut Nuummut erniartussanersut. Taannalu ajunngitsuusoq oqaatigalugu meeraq anaanaasorlu ajutumiinnginnissaat peqqutaalluni. Taamaammat Tupaarnap pissusissamisooqqissaarsorivaa erniartortup ilagisaqartalernissaa. Qangarsuarli taamaareertussaagaluarpoq. Ila nunatta imannak isorartunera peqqutaalluni taamannak ungasissuminngaanniit Nuummut tikittarput erniartorlutik. Taamaattumik qujaqaanga taama iliuuseqartoqarmat taavalu taamak tapiisoqartussanngormat maannakkuminngaanniit qutsappakka ilaqutariit, kalaallit tamaasa maanga erniartortussat. Makkortaa isaa ersillutik. Taakku makku erseqqareqqissaarput makku tamarmik. Ka Inequnaq, Nuunuararsuaq. Jess G. Berthelsen, tassa aningaasaateqarfiup taamatut akiliussisalernera aamma Juumuup torragisorujussuuara, isumassarsiatsialaagunarpoq, laavoq, pinngitsoorani. Ullumi misissulaarakku kisitsisit kingulliit nunatsinni ernisartut 761-iusimapput 2021-mi, tassa kisitsisit kingulliusimapput. 761. Killilisariaqalissavisi soorunami tamarsuarmik angalasussaanavianngillat. Kisianni killilisariaqassavisi qaqugu pinerpoq? Tassa neriuppunga tassunga killissanata. Naatsorsukannerparput tassa taanna oqaatigiuminarpoq. Immaqa 3 millioner missaani ukiumut immaqa tussavagut, tassa paasinarsissaaq. Soorunami karsi imaaruttussaanngilaq. Taamatullu paasinarsippat amerlanerusut, amerlasuut taanna atorniaraat. Neriuppunga taamaattariaqarmat aamma. Taava soorunami iliuusissat arlaliupput. Unitsikaallassinnaavarput imaluunniit isumaqatiginninniarnermi Socialfondimut illuartinneqartartut taakkua aamma alliarneqarnissaat aamma sulissutigineqarsinnaavoq. Tassa taassuma ataannarnissaa aammalu periarfissatut ingerlaannarnissaa assorujorujussuaq uanga pingaartippara. Soorlu oqartunga pissusissamisoortussaavoq ilaqutariit ataatsimoorlutik misigisaq taanna aqqusaartariaqarpaat aamma arnaq kisimiilluni maanga erniartorluni ilaa ilaquttani qimallugit nuannersinnaanngilaq, pissusissamisuunngilaq, soorlu oqartunga 2023-mi taamaattussaanngilaq, soorlu Juumut una oqartoq qangali taanna aaqqinneqarsimasariaqaraluarpoq. Taamatut, tassa, ja. Aningaasaateqarfiup-una ataataasup angalanissaa. Ja. Akilersinnaanngoraa. SIK-mut ilaasortaasariaqarpa ataataasoq aamma? Tassa anaanaasoq ilaasortaassaaq. Tassa arlaat. Arlaat. Ja, okay. Arlaat. Ja. Tassa ilaasortaasariaqarput, assigiinngilarput isumaqatigiissutit apeqqutaalluni sorliunersoq. Kisianni arlaat Socialfondimut akilersuissaaq. Aap. Ataataasuusinnaavoq imaluunniit anaanaasuusinnaavoq. Ja. Tassami tamarmik aappaasut aamma uagut isumaqatigiissutitsinni atuinnginnamik. Kisianni arlaat tassunga akilersuipput, taava tassa qinnuteqarlutik aningaasaliiffigineqassapput. Kisianni eqqarsaatersi taanna aningaasanik sulinerminngaanniit aningaasanik annaasaqarnermi, taakku aningaasat taarserneqassappata taava ataataasup suliffia akilersuisariaqarpoq, taamatut oqartutit. Tassa Socialfondimut. Socialfondimut. Socialfondimut, ja, akilersuisariaqarpoq. Maannakkullu qujanartumik amerlanerpaartaat suliffeqarfiit, soorlu GI ataaniittut, pisortat ataaniittut, allallu aamma suliffeqarfiit namminersortut aamma arlalippassuit Polar Seafood assersuutigiinnarlugu aamma taakkua isumaqatigiissuteqarfigaagut, tassa imaappoq aamma Socialfondimut akilersuipput, taamaattumik aamma taakkua tassa periarfissaqarput aamma uagutsinnut qinnuteqartut Socialfondimut ataataasut aamma aningaasaliiffigineqarnissaannut. Arnartaq, tamakku tamaasa tusareerlugit, una meerannguarsi inunngoreerpat, meerartaaqqissagaluarussi. Matussuserneqarsinnaassappatalu qanoq eqqarsassavisi? Peqatigiissavakka. Ja. Qujaнассagaluaqaaq. Meerartaaqqinnissarsi-mi eqqarsaatigivisiuk? Naluarsi, aa. Paasinarsissaaq. Aappi, ja. Qanormi ilaqutaasut qanoq qilanaartigippat? Tassa. Apuunnissannut. Kisianni aallaruit marluullutit utisuut. Avannarmiuulluni pissanganarpoq aqqutaa qanoq ikkumaarnersoq. Aap. Toqqaannartumik ingerlassanerluta imaluunniit unnuisariaqarnerluta. Aappi. Alutorisorujussuuat, Upernavimminngaanniit maanga toqqaannarsimagavit. Ilaa. Kisianni utima nalunaqaaq. Nuunuaraateqassallutillu. Aap. Aa, ja. Jess G. Berthelsen, isumaginninnermut aningaasaateqarfik sulianut allanut sunut tapiisarpa? Tassa siullerpaamik taanna aningaasaateqarfik pilersipparput KNI-lu. 90 aallartilaarnerani. Tassa siusinnerusukkut ilaasortarpassuagut saaffiginnittarput soorlu nappaammik eqqorneqarsimallutik sinerissami Nuummukartariaqartut imaluunniit Danmarkiliartariaqartut soorlu assersuutigalugu kræftimik. Imaluunniit misissortikkiartorlutik. Taava ilaqutaqaratik kisimiillutik ilaannikkut soorlu Københavnimi imaluunniit maani ilisimatinneqartarput kræftilersimallutik. Ila kialuunniit takorloorsinnaavaa qanoq oqimaatsigisasoq misissortikkiartorpoq kisimiilluni, taavalu tassa kisimiilluni ilaquttani ilaginagit ilisimatinneqarluni taamaattumik nappaateqalersimalluni. Taamanikkut kommunimut saaffiginnittarpugut Namminersorlutik Oqartussanut ilaalu ilanngullugit. Kisianni aamma soorlu Igarsuaq Simitimik sanaaq akimorneqarsinnaanngitsoq. Taamaattumik aalajangerpugut ajunngilaq Socialfondiliorniarta. Taamaalillugit aningaasaliiffigisinnaanngussavagut soorlu assersuutigalugu Københavnimukassappat. Taava uiusoq aammalu meerai nukangasut soorlu 18 inorlugit ukiullit. Aningaasaliiffigissavagut Københavnimut assersuutigiinnarlugu. Taavalu aamma najugaqarnerat ukiup affaa tikillugu. Aamma akilissavarput ukiup affaa aamma najugaqarsinnaalluni sumiugaluarnersoq. Taassumalu saniatigut aappaasoq aningaasarsianik annaasaqarsimapput aamma ukiup affaa tikillugu aamma taakkua matussusersinnaallugit. Akiligassammi qimaani ajormata. Ila, ilaaguni sulinngikkunilu taava utissapput akiligassarsuarnik ulikkaarlutik. Taamaalillutik aamma akiligassat niaqorluutigivallaarnagit ila peqqissarnissaq taanna aallunnerullugu nukissaqarfiginerullugulu ingerlassinnaanngussagamikku. Taamatut aaqqiisimanngikkaluarutta qularnanngilaq tassa ullumikkut suli taamatut immaqa ingerlasoqassagaluarpoq taavalu aallaqataasimaguni uterunik kia regningi akilissavaa allallu. Taakkua niaqorluutigisariaaruppaat taavalu tassa katsorsarnissaq peqqissarnissaq taanna 100 procentimik nukinnik atuiffigineqarsinnaanngorluni. Torrak. Imaattoq. Socialfondi taanna sulisitsisut sulisullu immersugaraat. Tassa isumaqatiginninniarnermi, isumaqatiginninniarnermi, isumaqatigiittarpugut, nå, taava uunga illuartisoqassaaq aningaasanik ima amerlatigisunik soorlu tiimut assersuutigiinnarlugu. Tassa isumaqatiginninniarnermi taanna angusaraarput. Ja. Maanna pulaartugut Upernavimmit erniartortoq Arnartaq Jensen, SIK-llu siulittaasua Jess G. Berthelsen. Pulaarsinnaagassi unnuk manna qujanarujussuaq, nuanneq. Arnartaq ilumut ernilluarina aammalu marluullusi ajunngikkisi. Qujan. Uagut qujavugut. Nillikujukkaluartoq upernariarmat angallatit nuannaariutit aqqartitilerpaanaasiit massakkut. Tassunga atatillugu angallatit motorii qanoq innersut mekanikerinit misissorneqakkajuttarput. Nunaqarfinni angallataasut motoriinik suliaqarsinnaasut allaanerusunik atugassaqartarnersut pillugu Alluitsup Tupaani tamakkulerisartoq attavigissavarput erniinnaq, kisianni siullermik Maniitsumi angallamminik aqqaasumik ilanngutassiami takusaqassaagut. Iqalulimmiippugut. Tamaani Maniitsormiut umiatsiaaqqatik ukiuunerani qaqeqqatittarpaat. Assartuisartuni suliffeqarfik Kammami lastbiilinik aquttuusartoq David Heilmanni singitsilersoq malinnaaviginissaanut isumaqatigiissuteqarfiginikuuara. Ukioq qassit lastbiilerpit? Assut ukiaq eqqaamanga amerlalaarput. Aperaara nalunnginneraa umiatsiaaqqat assartornikuusani qassit missaaniinnersut. Naamik, amerlanernik qaqittarnikuusagut. Qaluleriuallarmalli umiatsiaaqqanik qalluinik aallartinnikuugatsigu. Umiatsiaaqqanik assartuisarneq ukiakkut upernaakkullu ulapititsilertartoq eqqaavaa. Puttasuutineqatigiit aqqaagaangata, makkulu kommunip puttasuutai aqqaagaangata aqqaaqqatilertarpoq. Aqqaarlugu aamma ingerlaannaq qaqitilerpunga. Ulapiffiup nalaani suliassat tamakkerniarneri ilaanni ajornakusoorsinnaasarpoq. Ilaanni angummassinnaajunnaartarpugut kinguartiterilluta. Ingammik maannakkut upernaartornerani sigitserratileraangata. Sianertoqartarami massakkorpiaq sigitserusukkaluartuni, kisianni allanik isumaqateqareerluni ajornakusoortarami. Taamatut annertuumik suliaqarnermi oqimaatsunik assartuinermi tupinnanngitsumik isumannaallisaaneq eqqumaffigineqarlunilu pingaartinneqartarpoq. Ilaatigut niaquarnereqqutit piumasaqaataallutik. Taamatut suliaqartitani isumannaallisaaneq qanoq pingaaruteqartigiva? Sulisitsisutta pingaartittorujussuuaa taamaattut atorneqarnissaat. Aamma sungiutiinnagassaapput atornissaat. Soormitaava taama pingaartitsigigaa? Tassa suliffimmi ingerlatsinniaraanni pingaaruteqarnerpaaq ilagigamikku isumannaallisaaneq. Massakkut upernaaq tikiummat taamatut singitsinerit sukaruttulerput. Taakku naammasseriarpata aamma illuatungaani piffissaq nallerpat tullinnguupput qaqitsinissat. Ukiariartornerani silarluttaleraangat qaqitsillutik aallarteqartarput. Kisianni puttasut qaqittarpaat novembarip 15-iata missaani. Taava amerlanerit qaqitsereertarput. Taanna forsikringi piumasaqaataa malittarunaramikku angallataatillit. Maniitsoq alianaak. Nuannerunarpoq pilerinasaqigami aamma aallartaleqqinnissaq. Maannalu Pavia Stach Alluitsup Paaniittoq attavigissavarput. Nunaqarfimmiilluni angallateqaraanni angallallu assersuutigalugu motooriarpat tamakkulerisinnaassut amerlaneq ajorput. Kingoraartissat, pisariaqavissut, imaaliallaannaq pissarsiarineqarsinnaaneq ajorput. Ilaannikkullu sivisuumik utaqqeqqaarluni kingoraartissat pissarsiarineqarsinnaasarlutik. Taamatut pisoqartillugu ikioqatigiissinnaaneq pisariaqartarpoq. Maannakkut tassa nunaqarfimmi motoorilerisinnaasoq attaveqarfigaarput. Aluu Pavia. Halløj, Pavia. Aluu. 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 Tassa illit motoorilerisarputit Alluitsup Paaniipputillu. Nunaqarfissinni soorlu aquuteralaat motoori ajortippata, kikkut saaffissaasarpat? Tassa annerusumik imaat immitsinnut iluarsaaniarserisarparput imaat erniinnannguaq illoqarfimmituusut imaat generatortissanik tikisitsisinnaanut ajoraagut. Taava nammineerluta ikioqatigiilluta imaat iluarsaaniarserisarparput ajoqutaa paasiniarsaralugu. Soorlu motor imertanissimappat dysii allallu tamakkua pingaarutillit motorimut ingerlatitsisut imaat iluarsiniarserisarparput soorlu misilittakkat naapertorlugit. Taavalu imaat soorlu aamma ullutsinni internet nalinginnaaleraluttuinnartut taakkua imaat aqqutigalugit imaat iluarsaaniarsarisinnaasaratsigu. Aap. Nunaqarfissinni motoriarsimagunik suumitaava takugajunnerusarpigit ajutoorutit? Soorlu imaat motoriarteqarsimagaangat imaat soorlu imaat annerpaartaamik ajoqutaanerisarpoq soorlu makku imertanittoorneri, soorlu tanki imertanittoornera, taavalu imaat qanoq taasarpaa, soorlu tank, tassami annerpaartaamik una ajoqutaanerisarpoq soorlu oqaatigereerigit imaat qitserartuit taakkua supuniarnissaa imaat akkumulatorimik toqqaannartumik. Taavalu imaat varmeseparatorianik taasagaanni tamakkua komponentit allallu imaat benzinanik aqqutaanut tunngasut imertanittooraangamik motor ingerlasinnaajunnaartarami. Taava imminerluta iluarsaaniarserisarparput pinngitsoornata tassami imertaajarniarsaralugu. Aap. Taamatut imaat soorlu kivisoorsimagaanni imaat ingerlatsineq qaqinneqarnermini tariaq nukitsinermi imaat taava ingerlatsineq qaqiinnarlugu imermi seqqittapallattarparput. Taava imaat tariaq peerniarsaralugu tamarmi. Taava, aap, DC tamarmi imaat pallallugu. Pavia, taamatut kivisoorneq takullattaasarpiuk, soormitaava? Ja, tassa imaat, una imaat soorlu maani assersuutigalugu imartarpoq maani uagut imaat aalassattarami ilaannikkut mallikuluulertarluni tassanngaannaq. Taava imaat umiatsiaarallu tamakkua ilaannikkut ariitsoortarpaat, tassami taanna maani takornartarinnginnatsigit. Taanna kivisoortarneq ilaannikkut. Taava tassanngaannaq illoqarfimminngaanniit mekanikerimik tikisitsisinnaanera ajorami taava imaat ilisimasaqartunik soorlu uannut soorlukiarmi aamma maani ilisimasat amerlaqaat tassami. Ikioqatigiilluta imaat motor tariipallanneqartarpoq taava iluarsinissaata tungaanut imaat imertaajapallanneqartarluni taava benzinamik imaat tipallanneqartarluni. Aqqutaa benzinanngortipallannissaa taama pisariaqaqigami taava ingerlatiinnaq motor kivinik qaqikkaanni tariinerulertarami. Taava tassami akkumulatoreqarami stelliat nerulertarami. Taamaalilluni teerertitilersinnaalluni. Sunaaffa tarajoq taama sakkortutigisoq. Ila taama eqqarsarnanngikkaluarami taratsut ulluinnarni atortakkagut. Taamatut sakkortutigisumik ajoqusiisinnaanerat. Tupinnalaaq. Ja, ja, imaat tarajoq saviminermik nerillaqqittukuluugamik. Taava imaat tassami kivinikuugini soorlu immap iluaniitilluni taanna soorlu piffissap sivikitsup iluani imaluunniit soorlu ullut affaaliinni immaqa kivinikuuginni immaqa iluaniilluni ima nerinavianngilaa. Taava qummut aataa qaqinneqaraangama imaat silaannarmik pigaangama taraja, immaqa tarajua, aataani saviminermik nerilluni aallartittarami sukkasuukuluuvoq. Aha. Taavalu tamakkua ledningit ima sikringimik tunngasut soorlu qorsuttanitsilertarput tassa tamakkua imaat imermik seqqittapallallugit imaluunniit karampamik WD-40-mik seqqittapallallugit imaluunniit benzinimilluunniit seqqittapallallugit taakkua anigerneqarsinnaasarput. Taakkua qorsuttanitsiternerat imminnut attuutileraangama inniliorneri ajortunngortarami. Taamaalillutik CPU-a sianigisariaqakuluulluni taannartaa pisuulluni. Aappi. Imaattoq, motoriminnik aaqqiiniartunit qanoq illit atorniarneqartigivit, qanoq ikiuitigisarpit? Tassa imaat taqqavaniikkallaramali imaat, tassami praktikkernikuugama imaat taqqavani suliffeqarfimmi imaat leverandørimi motorimi soorlu Yamahamullu Marinerimullu imaat tunngasuni leverandøriillu taava motorinik tikissuteqaraangat ikkussuisaratta. Taava taanna tunngaviaqqissaarnerivara aamma kisianni una tunngavippiarinerivara imaat, ilaquttakka ataatamma taavalu angaama taakkua imaat tamarmik piniartuunikuugamik taava soorlu kiama aamma motoroqartitsinermi. Taava mikinerni silatsorninninngaanniit totaktiminngaanniit firetaktit tungaanut imaat malinnaaviginikuugakkit. Taava ilisimasakka ingerlateqqinniartarpakka soorlu imaat, tassunga inimi akikinnerusunik imaat, tassami akiliinera annikinneruniassammat inuit taassuma passissisinnaanerat tatiginerusarpara tassami. Ineqatinnguanik aamma ikiorusuttarnermi aamma soorlu kiama maskiinarlulluni aamma misiginikuunermi. Taava taamaalilluni imaat maskiinarlunneq imaat misiginneqatigisarnermi. Taava imaat ineqatinik ikiuinissaat assut pisariaqartittarakku. Saaffigineqallattaartaqaanga soorlu imaat tamakkua aperillattaartarput soorlu imaat soorlu taakkarteriikkatta tamakkua salinnissaanut. Taavalu soorlu uunartumik eqqaaniippoq soorlu maannakkut uunartuliallattaalissapput aasiit aasarami. Taava soorlu kiama umiatsiaaqamik uunartuliartarput. Taava ilaatigut tamaanga aqqusaaraangama tusaamallunga saaffiginnissarpaannga imaat una qanoq iliorlaagassaarneq soorlu starteritta soorlu aallarneq iliortoq soorlu nusuinnarlugu maskiina påhængsmotor aallartinneqarsinnaagami. Soorlu tamakkualu paarpakuluup soorlu ajoqutaat soorlu illukuulersimagunik tændspoole imaluunniit tænderujoori imaluunniit arlaannik iluarsiissutissaannik nassuiarsinnaallugit. Soorlu taamatut. Paaviasa Tarki, massakkut naggaterpiaatigut una sikorsuit tassa massakkut naleraa. Kippakaasullu ualimut eqqartorpatit aamma oqaloqatigiikkatta aallakaasut, kippakaasut imaat soorlu ila takorloornassagaluartoq sikorsuit akornisigoorluni motorip ilungersornissaa. Taamaappa mianersuutassaavoq aat sikorsuit akornisigoorneq? Ja, tassa mianersuusassaasarpoq ima soorlu kiama nalisaratsigu siku aamma nukitisarnermik sarfaq kisimi aquttarami tassami anerillutik. Kisianni tassami mianersuusassaasarpoq soorlu assorutsikkuloornaveersaarnissaa motorip soorlu natsersuarnik kalilernermik taanna sianigisarparput. Taava aamma motori asserutsillugu benzinartukuluulertarami. Taava taamaalilluni imaat motori asserutsinnissaa taanna uuliaa taavalu imaat taanna vandudskilleriit tamakkua ajoquteqannginnissaa pingaartikuluusarami. Tassami avatikuluaniittaratta tasamani imaat ilaatigut aseruuttoornissaq imaat pinaveersaartinniarlugu motori imaat kalileraangat soorlu kaligileraangami allallu tamakkua imaat mianersuutigisarpaat asserutsikkuloornaveersaqarnissaa. Soorlu kiam imaat apeqqutaagit motori qanoq sakkortutiginersoq. Sakkortiartuinnartilluni imaat noqitsinera imaat pitsanneriartuinnartarpoq. Ja, Pavia Stacki, Alluitsup Paani, qujanarujussuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut. Pisaqarluarisi, nalunnginnakku aamma natsersuarniartartutit. Motoriutillillu pisariaqartitsineranni ikiuilluarna. Qujanaq. Ja, qujanaqulooq. Ja. Qujanaqulooq. Bye. Bye. Maannalu motoreqarani nukiinnarminik angalasumut. Qajarooq allakkajaaq qavani Qaqortumiit aallarami pigami, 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 pigami Nuummut apuutiinnakaseqaaq. Ilaa kinamita? Tuluk Mike Keen paartuarsinnarpoq. Paarlunimi Qaqortumiit maanna Nuummut apuussimalerpoq. Sulili paarfissani qiterpaaqqajanngilaa. Apuuffissaami tassaavoq Qaanaaq. Apriili naalersoq Qaqortumiit aallarpoq. Yeah, pretty good. It's been, took 19 days to get to Nuuk, which is 6 days faster than I Qaqortumiit Nuummut ulluni 19-ani ingerlaarsimanerarpoq. Tamannalu ilimagisaminit ullunik arfinilinnik sukkanerulluni ingerlasimanerarpaa. Qaqortumiit aallaqqaarami sikorsuit assut pissangatigisimanerarpai. Aammalumi Qaqortumiit Qassimiut tungaannut sikuni qerrusimasuni sikusiungaatsiarsimanerarpoq. Sikorsuilli pillukariaramigit assut ingerlalluarsimanerarpoq. Qiianaqaarligooq. Ullaakkunngooq arlaleriarluni iterpoq Sinngup puua sermersimasoq. Tupiullu iluatungaa aamma sermersimalluni. That was okay. After that, the ice is fine. And then it's the cold. It's been so cold. Mike Keen ingasuusoq Qaqortumiit Nuummut paarnermini nunatta pissarititaannaanik nerisaqarpoq. Aammalu angalanermi sinnera taamatut nerisaqassamaarluni. I don't think it would have been possible to do it without the Greenlandic food. If I had been on my diet that I was used to. Nunatta pissarititaanik nerisaqarsimanngitsuuguni taamatut angalaniarneq ajornarsimassasoq ilimagaa. Tuluit nunaanni nerisakkani nerisaraluit angalasimasuuguni qularinngilaa nukillaaganerusimassagaluarluni. Qaannaminik avalannissani sapaatip akunneranik marlunnik sioqqullugu nunatta pissarititaanik nerilluni aallartissimagami sungiulluarsimanerarpai. Mike Keen kisimiilluni angalavoq. Aperaarpullu nalunaaqutap akunnerpassuini kisimiittarneq qanoq innersoq. If you were following me with a secret camera, you'd hear me singing. I do. Terlinganiinngooq filmilioraluarutsigu takussagaluarparput nipittuullugu kiserrammi erinarsuataartoq. Aammagooq nerisassat illigisani takorlooriortarpai tungusunnitsut immussuillu. Aammalugooq. Yeah, so I think I'm gonna treat myself when this is finished, yeah, to a nice hot donut and a beer, maybe. Beer. Ataasinnguaq. Paarneralu siunertaqarpoq. Mike Keen oqaluttuarpoq angalanermini puisit tanai katersorini. Taamaasilluni misissorneqarniassammat plastikkiaqqanik qanoq akoqartiginersut. Misissugassatunngooq katersai tappiorannartulerivinnut ingerlateqqinneqartarput. Taakku nunaqarfinni illoqarfinnilu tikitaani piniartut pisaannit pisarpai. Inuttaata pingaaruteqarnerarpaa nerisareqatigiinnermi kingullertut inissisimasut Plastikkiaqqanik qanoq akuartiginerisa misissorneqarnissaa aammalu plastikkiaqqanik akullit sumi takussaanerunersut aamma takutikkusullugu. Nerisareqatigiinnermi qullerpaatut inissisimasut tassaapput uagut inuit. Angallatigisaaqqajaavoq plastikkimik sanaaq. Useqarani 30 kilo ataallugu oqimaassuseqarpoq. Erngup pitarsinnaanngisaanik ilitsivissaqaaluppoq. Taqussat, tupeq allallu usilersuukkaangamigit qaanni 50 kilo sinnerlugu oqimaassuseqalertarnerarpaa. Mike King aamma misissuiffigineqarpoq. Tassami angalanermini nunatta pissarititaanik inuussuteqarpoq. Tamannalu pissutigalugu timaa misissugarineqarpoq. Inuttaata paqumiisunnguamik oqaluttuaraa annaminit misissugassanik tappiorannartulerivinnut nassiussisarluni. Qaqugumita Qaanaamut apuutissagava? Tired. I should be there end of July, early August, depending on sea ice and storms. Apuukkunigooq qasoqqassagunaqaaq. Sikulli akornutaavallaassanngippat neriuppoq juulip naanerani imaluunniit aggustip aallartilaarnerani Qaanaamut apuussisinnaassalluni. Assullu pissangatigineqarpaa qimusseriarsuakkoornissani ilimanarmat angalanerup pikkunarnersaata ilaa taannaajumaartoq. Ulluni qaninnerni Mike Keen Qaanaminut ikisinnarluni avannamut aallaqqissamaarpoq. Hej. Katersai. Nunat Kujataaniit avannaanut sinersortup Nuummiinnera iluatsillugu tassa oqaloqatigaarput Mike Keen avannamut angalalluarnissaanik kissaapparput. Unnuk manna Illeq tamaanga killeqarpoq. Sisamanngorpat maajip ulluisa 18-ianni qilaliarfiummat illeqassanngilaq. Taamaalilluni Illeq aallakaatinneqassaaq tulliani marlunngorpat maajip ulluisa 23-anni Nuummi Sissiukkamit. Silagisimariarpat tasamanngaanniit qajaq sammissagatsigu unnuk manna isiginnaartunut qujavugut, unnussiorluarisilu.